Tulin siia ilusasse Eesti metsa jalutama selleks, et teha promo oma sellel suvel ilmuvale täispikale vinüülplaadile nimega Out of my mind. See plaat küll ei ole valmis, see on makett. 3 aastat tagasi, 2017, andsin ma välja oma esimese sooloplaadi vinüülil nimega Soy Dog. Nüüd vahepeal 3 aastat ei ole ma visanud üldse pilli nurka, vaid kirjutanud muusikat lisaks, mis avaldubki nüüd siin sellisel järgmisel plaadil. Oma heade sõprade ja väga andekate muusikutega me läksime Susi stuudiosse Raplasse Sten Olle Moldau juurde ja salvestasime 10 lugu analoogtehnoloogiat kasutades, mis tähendab seda, et mitte nagu tänapäeval tavaliselt toimub, ei lindistanud me lugusid arvutisse, vaid me lindistasime nagu vana kooli süsteeme kasutades selle lindi peale. Mis tähendab, et me saame need 10 lugu panna nüüd vinüülplaadile niimoodi, et nad ei ole arvutiga vahepeal nagu seotud olnud. Kui analoogi salvestada, siis säilib seal mingisugune selline huvitav, seletamatu maagia. Ja sel plaadil on see vaib ja see maagia nagu täiesti olemas. Aga otsa on saanud raha, et see plaat pressida vinüülplaadile Tartu vinüülitehases Vinyl Plant. Ja et selle jaoks, et see plaat nüüd päriselt teieni tuua, oma ehedal analoog kujul oleme alustanud hooandja kampaaniat. Vajuta all olevat linki. Seal on avaldatud ka esimene singel sellelt plaadilt. Kui sulle meeldib see plaat ja kui sulle meeldib see projekt, no ja isegi kui ei meeldi, siis vajuta selle projekti üleval paremal ääres nuppu, anna hoogu ja toeta seda projekti, et me saaksime selle need vinüülid päriselt paisata inimeste kätte ja seda maagiat nagu jagada. Ja kõikide toetajate vahel on mitte loosis, vaid te võite ise valida väga vingeid ja ägedaid auhindu. Ma tänan, et sa toetad mu muusikat ja rock and roll. Will you go out of your mind? Or would you feel the same? Or would you feel the same?